Dara ikut. Dara sama kakak aja. Halo, selamat pagi. Apa? Beli-beli. Beli apa, kakak? Mama dia mau jajan apa? Iya, coba ada mau jajan apa? Ini. Ada mau ini. Yang kecil ada nggak? Nggak boleh banyak-banyak soalnya itu. Yang kecil aja ya. Yang kecil nih mama. Yang kecil. Yang kecil ya. Ini ya. Sama kan? Ya, mas apa? Mama mau tutupin. Susuping. Ini. Oke, kalau susuping nggak apa-apa yang besar. Tapi kebesaran nggak sini? Besaran yang lagi. Dua ya. Ya, sama dedek ya. Oke, papa apa? Apa itu? Apa taruh sini papa? Berat pecah. Pecah nanti. Jadi kita mau ke Pantai Balangan guys, tapi kita stop dulu di Nirmala buat beli bekal. Apa ya? Sekolah. Mama air aqua aja lah. Sehat. Ada mama. Dara. Makasih. Mana Dara? Papa tuh. Ayo ke papa. Jajannya apa lagi? Ayo dedek. Buah sekarang. Buah ya. Jadinya udah cukup satu aja. Gak boleh too much, oke? Sudah itu aja. Nah, yuk kita ke papa bayar. Let's go Dara. Dara udah itu aja. Oke. Jaga dulu. Sudah Dara, kasih bayar. Kasih papa. Kasih papa. Amit. Masukkan sini. Ini masukkan sini. Ayo. Papa. Dara naik dong. Awas panas ya, Dara. Ya. Kak. Ayo, Dek. Kita lanjutkan perjalanan yang panas teri ini. Bye-bye. Mati nggak? Sandal kerawatnya. Pedot guys. Pedot guys, lepas guys. Lepas. Gara-gara lumpur guys. Lewat sini, Pak.
Kita harus pelan-pelan karena Dara jalannya langkahnya masih kecil. Ya Dara. Hai Dara. Where is your hand? Kita sudah sampai. Ya. Wah, Daru dengan bulldozernya. Tadi di jalan raya ada apa? Ada keren. Ada crane. Duduk Kak, duduk. Ya, jangan jongkok. Dara happy? Dara nggak happy sepertinya. Yang enggak tadi ya. Di sini kita meneduh di goa karena ini jam 11.25 guys, panas banget. Papa kan udah gede, tapi papa nggak jauh-jauh kok tuh mandinya. Kalau Daru main di sini juga nggak apa-apa. Main di yang ini, yang apa ya, yang pinggir, yang pinggir. Jajan mama semangka. Coba semangka. Karang semua. Enak. Alah. Mama, Dede mau susu. Cek, buahnya cek. Apa? Apa di sini jagain? Enak. Bilang apa? Iya, kelelawarnya marah kalau diganggu. Jangan diganggu ya. Udah Daru main aja sini sama mama, papa, adik. Bentar ya. Kepiting. Nanti pantat papa dijepit kepiting. Papaku gak beres. Hah? Papaku gak beres. Papa aku gak beres. Tapi itu papa, jangan nanti kata papa dicapit. Dara mau apa? Dara makan? Kenapa? Ini. Kopi. Hah? Kopi itu. Bukan. Ih, kopi. Bukan. Kalau kopi nggak mungkin sama kasih kada. Ini nggak beres.
kuku. Ya. Dara, ikut papa. Hilang. Ma, dia bersih. Iya bersih. Udah. Apa terus? Ya. Mama, mama pasir. Iya. Papa. Papa. Aku lihat tangan. Dara? Lucu banget. Helikopter, Dara. Guys, ada helikopter. Semoga one day kita bisa naik helikopter. Bismillah. Iya, helikopter. Tapi ya, dia habis kabur. Dia habis kabur dia ya. Ma, Adiknya ngelamun. Kadermu nyala apa mati tuh, Ro? Mati. Mat ya. Enggak ada, enggak kedip tuh. Pakai tracker, tapi trackernya nggak tahu nyala apa mati. Harusnya nyala, tapi nggak kedip ya. No tuh bro. Cepet. Bahaya hilang nih, nempel sama orang-orang tuh, membaur tuh dia tuh. Foto mas apa? Jadi kita mau pulang. Udah jam 1. ngaji. Apa? Nanti kita ngaji ya. Besok ke pantai lagi boleh?